кюнюгюз, ингиригиз, боллукъ эртденигиз да ашхы болсун, багъалы эгечлерим, къарнашларым, къарачай-малкъарым, эмда къыргъызым, къазахым, эмда тегейим, орусум, ким да болсун, рахатлыкъны багъалатхан, рахатлыкъгъа джан аурутхан, сакъ болгъан адамла. Салам алейкум. Мен бюгюн сизге эртерек чыкъгъан китапчыкъны юсюнден хапар айтыргъа изледим, не эсе да. Ну, Къарачайда беллау китапла фольклорлада чыкъгъандыла. Ну, ол китапла бек аз болгъанды, сан биринде барды ол китап. Мен а энчи чыгъаргъанма, болумума, тил байлыгъыма кёре, ма былайда кёремисиз, ну, къалыныракъ дейим. Быллай китапчыкъ джокъну орнундады. Энди чыкъмагъан эсе, билмейме. Ол джыл, 2009-чу джыл, джокъ эди быллай китап. Бу китап не бла ашхыды, мен махтаныргъа тюл, чертерге, билдирирге сизге излейме, не бла багъалыды. Назмула, къуру байтматлыкъла тюл. Къайсын Кулиев, Танзиля Зумакулова, эмда башхала, къыргъызла, къазахла, айтханымча, аны тышында юретиу, бешикге къалай салалла, къалай адетлерибиз бардыла, тиширыуну юсюнде, эр кишини юсюнде, къайынланы юсюнде, къайдам, билмейме, ма бизде джюрюген адетле, нарт сёзле, айтымла, айтыула, аланы барысын да джыя келип, ма бу китапчыкъны болумума кёре хазыр этип чыгъаргъанма. 2009-чу джыл чыгъаргъаным бла, ийнанныкъ тюлсюз, 2 айны ичине ол тиражым сатылгъан эди. Сау болугъуз, бу китапны алып хайырланнган эсегиз, Аллах юйдегизни къууандырсын. Башхалагъа да айтыгъыз, адетлени юсюнден кесигиз билдигиз эсегиз, билгенигизни да бу китапха дери, бу китап бла билгенигизни да башхалагъа, сабийлеригизге айта, джашлагъа да, къызлагъа да башхасы джокъду. Сабийни юсюнде аталадыла да, джашла да бурун, энди келлик заманда атала боллукъла болмагъанла. Ол себепли айтама да, юйдегизге билдиригиз бу китапдан хапарланы. Мен а, ма, къарагъыз, къаллай бир нарт сёзю барды. Къайсын окъуюм? Ма, сабийни ким асыраса, ол анасыды. Эрке сабий джылауукъ болур. Ана кёлю балада, бала кёлю талада. Къушну баласы уясында не кёрсе, учханда аны этер. Кёремисиз, къаллай бир, ма бу табигъат бла, табигъатны къанатлылары бла, джаныуарлары бла, хайуанлары бла адамны да байламлы сёзлери барды, магъаналы. Къайсыгъыз меннге беллау джазарсыз? Айтчыгъыз, кимни бар быллай китабы, анда айтыгъыз. Эскертле деген, на память ма бусагъатлай сизге анда окъуюм. Балагъа анасыны тилинде беллау айтылады. Памятка, эскертле, мен къурагъанма ол сёзню да. Памятка. Бош бешикни тебретген ырысды. Бош бешикге беллау айтхан ырысды. Беллау айтмай, сабийни бешигин тебретген ырысды. Сабийни бешигине олтургъан ырысды. Сыппагъа юйреннген сабийни джукъусу тынгылы болады. Джашау кёргюзгеннге кёре, сабийни ыйыкъда эки-юч кере 36-37 дереджеси болгъан сууда джуундурургъа керекди. Сабийни анда-санда ябол къошулгъан сууда джуундурадыла. Ябол не затды? Марганцовкады. Ябол угъай, башха, ханс ол. И не да марганцовкачыкъ джетдирип. Сабийни ауузчугъу ауузсуз болмаз ючюн эмчек учха зелёнка джагъып, алай да эмдиредиле. Билемегиз аны, къызла, джашла? Амалгъа кёре, сабийге 9 айдан кем эмчек ичирирге болмайды. Кем. Анабол роддомда анаболдан джангы чыкъгъан сабийни бетчигине биринчи кере къарагъан, къойнуна алгъан адам алгъы бурун адетни этерге керекди. Кёрюмдюк бериу. Билемегиз аны, биле болурсуз. Бешикге бёленнген сабийни ич кийимлеринде тюймеси, илгиги болмазгъа керекди. Билесиз да аны, джанларым. Ауругъан кёзню, чёпчюк тюшген кёзню тиширыуну сютю бла джуудурадыла. Гитче сабийчик кёсеу баш бла тёгерек айланып ойнаса, тюп сый болады, дейдиле. Сылтаулу тиширыу биреуню къыяууна сейирсинмезге керекди. Ол къыяу джаратыллыкъ балачыгъына кёчерге боллукъду, дейдиле. Бийчесини сылтауу болгъан эр киши къабыр къазса, хой, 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 сабий къыяулу тууаргъа боллукъду, дейдиле. Эшитемисиз, эр кишиле? Сылтаулу эсе юй бийчелеригиз, къабыр къазмагъыз. Бурун сабий илгинмез ючюн бешигини башына бёрю тиш салгъандыла. Эри ыразылыгъын билдирмесе, тиширыуну башха сабийге эмчек салыргъа эркинлиги джокъду. А биз аны этебизми? Ма мен этмегенме. Анда, Анаболда, Къазахстанда, роддомда ишлеген кечелеримде, сабийни да юйде къоюп, сют агъа эди да, сора джылагъан балачыкълагъа, къазах, дунган, немца, орус балачыкъгъа салып къоя эм эмчек, айып этмегиз, Аллах ючюн. Ма алай эте эм. Билсем а, ма бюгюн билсем а, саллыкъ тюл эм. Ну, кёпдю ма бу китапда, кёпдю хапарла, билирге сюйген китапханада болурму? Къарагъыз китапханалада. Энди бу чыгъаргъан да чыгъаргъа тыйыншлы эди. Къайдан ачхачыкъ табылса, чыгъаргъа боллукъ эди. Бек керекди деп турама. Бюгюн да бу ёмюрде да бек керекди. Ёмюрде, ма бу ёмюрде адетлерибиз, къалай эсе да джукъасырып, сууукъсурап, бизден къайры эсе да, сууда, Къобан сууда бузла, ахуюл дейле, ахуюлла джюзюп баргъанча кетип баралла бизни адетлерибиз, къарачай-малкъар адетле. Ну, мен эки назмучукъ кесимден окъуюм, билмейме, джаратырыкъмыса, джаратырыкъмыса, билмейме. Эркечиксе, эркечик, шыдакъланы кертмечик, бешик бауну юзмесенг, дауурланы тизмесенг, белляу, белляу, тымпысчыкъ, неге этесе къылыкъчыкъ, къойнумамы алайым сени, эте уппачыкъ? Тукъум джаяр терекчик, болсанг уста темирчи, тутуп тулпар атынга, нал урурса алтындан, белляу, белляу, хахайчыкъ, бауда кишнейди тайчыкъ, ёсюп, джерлерсе аны, мийик учарса, джаным. Аллах берген адамчыкъ, кюнден кюннге ёс, чыныкъ, бузда тайынг ат болса, чолпаннга сен учуп чыкъ, ёсдюр. А, бузда дедим да, бауда тайынг ат болса, чолпаннга сен учуп чыкъ, ёсдюр терек бачхала, тюшюр къызыл алмала, сыйланнганла табарла, саулукъ къайтыр аманла. Белляу, белляу, балама, рахат джукъла къойнумда, тюшлеринги сакъларгъа борчум барды бойнумда. Эсличиксе, эсличик, шыдакъланы гитчечик, танг атаргъа аз къалды, джукълап солу кесекчик.